konti lang. Kaya may sobra-sobrang dikit, tatanggalin mo yan. Kasi pag natuyo yan, pangit na yan tignan. Sige, dikitan. Ay! Yan o, kalat-kalat yung ano mo. Basang-basa tuloy. Ayan! Naku! Naku! Talaga si Simkin. Hindi marunong umintindi. Dami-dami nilagay. Kunti-kunti nga lang. Kasi pag natuyo yan, ang paano na yan tignan, basang-basa. Naging kunti lang. Mabasa lang konti, okay na. Pen holder, ayan. Meron ka nang ipapasa sa school. Sweet, do you like heart? Ayan, lagyan mo na yun ng ballpen. Ng ballpen. Oh. Ng lapis. Saan lapis ko? Ayan. Later.